A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, dan Z. Ku tahu ABC ku, ku nyanyikannya selalu. Dengan segala cara dilakukan oleh para pakar bahasa Melayu Malaysia, karena ingin memartabatkan bahasa Melayu. Bahkan ada banyak juga yang mengeluhkan keberadaan bahasa Melayu itu sendiri, di negara Malaysia. Karena bahasa Melayu di Malaysia tidaklah dipergunakan dengan baik, dari segi apapun. Hingga pada masyarakat Malaysia pun sulit sekali menggunakan bahasa Melayu dengan baik dan benar, masyarakat Malaysia selalu mencampur adukan bahasa Melayu dengan bahasa Inggris, yang biasa dikenal sebagai bahasa rojak. Jika demikian kenyataannya, bagaimana bahasa Melayu dapat dimartabatkan di negara Malaysia, apalagi untuk memartabatkan bahasa Melayu ke mancanegara, itu rasanya tidak mungkin. Sebenarnya susahnya bahasa Melayu dipergunakan dengan baik di Malaysia, itu semua kesalahan pemimpin terdahulu Malaysia itu sendiri, yang mengedepankan bahasa Inggris untuk dijadikan bahasa pengantar dalam bidang apapun, bahkan dalam bidang pendidikan, bahasa Inggris selalu dikedepankan. Bukan itu saja, bahkan dalam pembelajaran pengejaan bahasa Melayu, penyebutan huruf-hurufnya pun menggunakan bahasa Inggris. Itulah yang membuat anak-anak Malaysia terbiasa dengan segala yang berbau bahasa Inggris. Dan tidak diragukan, anak-anak Malaysia ketika dewasa akan pandai menggunakan bahasa Inggris, hingga menjadi sebuah kebanggaan dalam bertutur kata. Untuk itu, janganlah merasa heran dan bingung, dengan negara-negara lain yang mampu memartabatkan bahasanya di negaranya sendiri, bahkan hingga ke mancanegara. Karena negara-negara itu, seperti Cina, Jepang, Korea, bahkan Indonesia, menggunakan bahasanya menjadi bahasa yang diharuskan, atau wajib dipergunakan dalam hal apapun, dan dalam penggunaan sebagai bahasa pengantar di setiap sekolah-sekolah. Bahkan cara pembelajaran penyebutan huruf-hurufnya, menggunakan bahasa negara mereka sendiri. Tidak menggunakan penyebutan huruf dari bahasa negara lain. Bahasa Cina menyebutkan hurufnya menggunakan bahasa Cina, bahasa Jepang menyebutkan hurufnya menggunakan bahasa Jepang, bahasa Korea menyebutkan hurufnya menggunakan bahasa Korea, begitupun bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia menyebutkan huruf-hurufnya menggunakan bahasa Indonesia, yang diolah dan diciptakan oleh orang-orang Indonesia. Sebagai ciri khas suatu identitas bahasa negara Indonesia, itulah yang membuat suatu bahasa itu dapat bermartabat, dalam penggunaannya pun akan merasa bangga, karena tercipta hasil dari karya bangsa dan negara mereka sendiri. Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia jelas menyebut bahawa bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu. Namun, selepas berpuluh tahun merdeka, penggunaan bahasa kebangsaan masih menjadi isu dan polemik yang tidak berkesudahan. Ini berbeza dengan negara-negara lain di mana mereka telah berjaya membangunkan bahasa mereka dengan baik. Mengapa Malaysia tidak dapat mencontohi negara-negara tersebut? Untuk menggerakkan satu gagasan baru, iaitu yang disebut sebagai diplomasi kebudayaan, termasuk mengembangkan, mengangkat bahasa, sastra, budaya dan segala warisan negara di peringkat antarabangsa, khususnya melalui kedutaan-kedutaan utama di seluruh dunia. Dan inilah yang telah pun dilakukan oleh negara lain, seperti jiran kita Indonesia, yang memberikan tugas tanggungjawab negara pada atashe pendidikan dan kebudayaan Indonesia. Maka itu kita dapati yang terkenal, tersohor di seluruh dunia ialah dikatakan Indonesian Studies, pengajian Indonesia. Kerana kerja kuat mereka telah menghasilkan pengiktirafan terhadap pengajian Indonesia. Saya ada pengalaman yang saya kira penting. Saya ditugaskan oleh kerajaan Malaysia sendiri 5-6 tahun dan 2 kali di negara Republik China, di Beijing Foreign Studies University, tempat saya dihantar itu. Sekarang 120 bahasa asing dalam konteks dengan Foreign Studies, pengajian asing, yang diajarkan di negara China. Tetapi tidak pernah mana-mana universiti, mana-mana jabatan pemerintah di sana yang akan menggunakan bahasa asing untuk saluran diplomasi dan sebagainya. Tetap bahasa Mandarin digunakan khidmat jurubahasa yang tidak ada masalah kerana telah dilatih ratusan bahkan ribuan sekarang
mahasiswa dan juga peringkat sarjana yang menguasai bahasa asing dengan baik, hingga 100 lebih bahasa asing. Dan apa kesannya kita dapati? Negara China sudah mula menjadi kuasa pertama ekonomi dunia. Kita rasa pihak jiran kita, Indonesia, lebih laju daripada kita dan berusaha bersungguh untuk memperluaskan bahasa Indonesia. Indonesia lebih laju kerana Indonesia sudah menitipkan guru-guru bahasa ke Selatan Thai. Malah mereka sedang berusaha sekarang ke Kamboja. Dan ini tidak dilakukan oleh kita di Malaysia. Ya, kita mungkinlah berapi-api bercakap, Gapena sendiri minta, ya, tapi Gapena sendiri terbatas kemampuannya kerana dia memerlukan modal besar. Ya, walaupun usaha Gapena tadi sebut Sekretariat Malta Bangsa di zaman Allahyarham Tan Sri Ismail dan ditubuhkan, tapi sekarang Sekretariat Bangsa sudah tak ada lagi. Dan itu Gapena perlu mencari jalan-jalan lain untuk berusaha memantapkan kembali tugas-tugas berkenaan. Satu lagi perkara yang perlu kita sedari juga, Singapura juga sedang berusaha ke arah itu. Ya, bagaimana cara diplomasinya dan politiknya yang berhormat Perdana Menterinya berusaha berucap dalam bahasa Melayu. Dan sekarang ini juga melalui Pusat Bahasa Melayu, melalui Language Center, berusaha mempertingkatkan kemampuan bahasa Melayu Singapura. Jadi ini semua kalau perlu insafi, di Brunei tak ada masalah. Jadi kalau kita tidak berusaha sungguh-sungguh menitipkan, menggerakkan, menggembelingkan semua kedutaan kita atau pejabat-pejabat tinggi kita dalam sebagai agensi yang berfungsi untuk memperluaskan bahasa Melayu, kalau kita tak buat, gagallah kita. Timbul semacam satu dilema bahawa kalau nak bangunkan sains teknologi ini perlu ditinggalkan bahasa kita. Tetapi daripada segi realiti yang berlaku tak macam itu. Jepun tidak terbangun, Jepun membangunkan sains teknologi tanpa meninggalkan bahasanya, tanpa meninggalkan budayanya, tanpa meninggalkan nilai-nilai yang dibangunkan oleh orang Jepun itu. Malah nilai-nilai Jepun itu dibangunkan seawal pelajar sekolah tadika lagi. Begitu juga dengan bangsa Korea, begitu juga dengan bangsa Jerman, begitu juga dengan bangsa Perancis. Malah orang Turki ini pun menunjukkan contoh yang baik pada kita juga. Di Indonesia berkali-kali disebut mereka terus menggunakan memperjuangkan ekonomi dan sebagainya dalam bahasa mereka. Tapi di Malaysia ini agak baik. Dikatakan bahawa kalau nak bangunkan sains dan teknologi itu perlu tinggal bahasa Melayu, perlu menggunakan diinggriskan ataupun setidaknya istilah-istilah itu ya kita tengoklah Bangi Gateway-nya, Bangi Centralnya hanya daripada CENTRAL menjadi SCENTRAL.